Puilano media rokno hambai ma rwo. Tini to 2 tarik March 2023. Tripura haste ni loge loge Bharat ha kotorni borok rokbo bebakno Tripura haste no nahalaijak. Result tamungno. Bisibani uklogo je chongmari wngkha, mo chongmari taklai belai belai kheno 2018 ba aboni swkangbo ni chongmari ni sai taklai ni chongmari belai kheno important. Oro kaisa important obono je taklai ni mo chongmari o bubagra tongo. Taklai ni chongmari o thansa ni khorang tongo. O thansa ni khorang no belai khe kwlwi kirilaijak. Karon jotono saimano Tripura hasteo jekunu rajnoitik dol, jatiyo rajnoitik dol phangthung, ancholik rajnoitik dol phangthung, jara independent bachanai phangthung, jodi Tiprasani vote jodi manya khai, Tripura hasteo kunu dol sorkar gothon khlai manya. Kwbangma norokya phatar hasteni media rok phaiwi jagai jagai o chwng nukha borokni exit poll rwma rok. Abo sompurno BJP no oxygen rimangsi. Karon BJP ni oxygen prai seser pothe. Je kono somoy oxygen ses, mane dead body, ekmatro o morgo twlangna sara kichu kwrwi phano. Jar karone no aboni age no o oxygen riwi kono rokom bachiri tongmani. Side by side Tripura hasteo je 25 bosor khomota tongnai rok, bishes khai CPM, borok Congress ni sahajyo bai borok bo kha kao na, chwng bo taklai khomota phainai. Khomota sabo phainai phaiya, jonogon abo rai rikha. 8ta ni simi postal ballot gonona wngkha sara Tripura ni 60ta Bidhan Sabha kendro o. Eko tabuk ballot paikha, postal ballot paimani pore tabuk phai sokainai tamo chini main jeta je EVM khulokjaknai. Khulokjakmani pore twrwk twrwk first round, second round, third round, round to kwbangma. Kono jaga pasta wngnai, soita wngnai, satta wngnai. Jekhane polling station kwbang, a jaga kisa lernai. Hothat khaiwi ghosona hoito khaiglak, election ni kotokla niyom kanun tongo. Abo bai chini jara tong kosong phainai rokno bo obono koinai, jekunu jaga phangthung khalogwi ma tongnai. Chwng oro bulaini phaiya, chwng bube bujakna bo phaiya. Boni bagwi chwng sakma soinai. Karon chwng saimano Tripura, chini Tipra Motha phai tongo. Chwng oro absolute majority wngya phano, absolute majority chwng 32ta ba 35ta manya phano, chwngno yakarwi kunu rajnoitik dol, jatiyo rajnoitik dol khomota thangwi manya. Abo ekdom clear. Boni bagwi onek chokranto wngnai, chini uprobo walainani phainai, wngya khaiba phainai, aise aise phaikha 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 hinwi khari phunuknai, bongni borok phai phano, chwng kintu dorjo romwi ma tongnai. Chini siklarok, chini bwrwirok, chwng kintu dorjo ma romnai. Next election, next government Tipra Motha khai tongo, aboni bagwi chini jottoni se dorjo bisi mangnai. Aboni bagwino chwng kha khlaio, chwng ST no badribo, SC ebong general seat o chwng win wngnai. Abo ontoto chini 100% confidence tongo. Sir, bo thai thai jagani oro je counting hwnjani? Oro to mainly 14ta assembly segment, 14ta Bidhan Sabha kendro twi oro gonona choli tongo tabuk. Aboni bisingo mainly chini je Tipra Mothani, Simna, Mohanpur, Bamutia, yango tamne bono Borjola, sorry, wngkha, ei, 5 Khoyerpur, 10 Mojlispur, 11 Mandai. Mainly chini oro soi jona candidate tongo. Chwng asa khlaio chwng oro soini bisingo onto tin charta ro manani belai khe asa. Abole ontoto 100% se. Tei je haya.